molweni, ndiyanibulisa nguThokozani lo uthethayo Iseka Ngqayimbana. Namhlanje sithi umlomo awunamqolo. Hey, umlomo awunamqolo, amandla amazwi. Iqhalo elithi umlomo awunamqolo, amazwi esiwathethayo angakha, amazwi esiwathethayo angatshabalalisa, lahlekise. Yho, umlomo awunamqolo, intsingiselo eliqhalo. Ilizwi lakho linokukhuthaza umntu okanye limtshabalalise, limtyhafise. Ilizwi lakho, wakhethe amazwi owathethayo kwabanye abantu ngoba umlomo awunamqolo. Masifunde ukuthetha amazwi akhayo, amazwi ondlayo, amazwi anobutyebi, amazwi antubululu, amazwi anencindi nobusi, kunamazwi akakayo, anekhala, anetyuwa, analanto ipepa. Nayo ipepa yintoni na? Masifunde amazwi achubekileyo kubantwana esibakhulisayo, kubafazi bethu, kwiifemeli zethu. Amazwi noko amnandi, ungabi namazwi arhabaxa. Sanamazwi ethemba, namazwi anoxolo, amazwi analanto mani. Bathi abantwana ezikolweni, amazwi ana-that thing. Yabona? Kuba ngamanye amaxesha amazwi ambalwa anokutshintsha ubomi bomntu ngokupheleleyo. Uthe emntwaneni xa kuzokuba inja, ithi seyinja xa selinamazinyo ikuleqa apha eyadini, ujike uthi kwabathakathi, kanti umthakathi wokuqala ngamazwi owakhupha emlonyeni wakho. Amazwi ayadala,